Тисеп тұрсын, бері кел. Мен бір нәрсе ойлап таптым. Сенің есіңді тезірек қалпына келтіру үшін бәрінің дозасын екі есеге көбейту керек. Біліп қойса ше? Құпия ешкім білмейді. Қолымдашы. Жұт. Жарайсың. Енді қазір кішкене күте тұрамыз, бірақ сен айғайлама жарай ма? Сен алғаш көргенімді әкем есіме түсті. Сосын? Ол өлген. Өкінішті. Мен оның өлгенде қуаныштымын. Мен оның өлгенде қуаныштымын. Мен оның өлгенде қуаныштымын. Мені қайда тұратын есіме түсті. Ендеше ертең ақ сол жерге барамыз.